coba dan aku mau ngantuk. Kodok kali, emang kodok. Hah? Sama saya Jove. Kita mau unboxing dan review jam tangan smartwatch layar sentuh. Kamera. Betul. Aku lagi semangat banget. Aku lagi suka. Ini yang suka ngetren ini tuh biasanya dinamain IMO watch phone yang KW alias palsu. Karena aku tuh menurutku aku lebih suka yang ini karena kalau yang asli itu lebih mahal. Ya nggak apa-apa kan, kita kan harus bersyukur. Kalau punya uang ya boleh ya beli yang asli. Oke, langsung aja kita buka. Oke, ini dia. Ini tanda tangan. Nggak tahu itu bukan tanda tangan. Tanda tangan. Bukan. Tanda tangan. Langsung aja kita buka aja ya guys. Tuh. Oh iya, sebelum kita buka, jam ini itu belinya itu di toko online, tapi ini tuh dari Cina. Tapi ini di Lazada pesennya. Tahu Lazada enggak? Kalau nggak tahu ya udah Shopee aja. Ikut sale dan satunya itu harganya 125.000. Kalian boleh beli ya di toko online. Betul. Langsung aja kita buka. Let's get started. Oke, kita buka. Di sini. Sini. Di sini. Gimana? Ini baru datang. Ya, baru datang. Udah sini bukanya. Tangan. OMG. Halo. Kotaknya itu lucu dan aku itu pasangnya yang warna biru. Aku yang warna ungu sama pink. Itu kan kita kan belum tahu. Ya, iya aku kan yang ini. Aku lupa Sam. Yuk kita buka aja yuk. Let's get started. Aku harus pelan-pelan nih bukanya. Wow, ini punya kamu. Ini punya kamu. Ih, Kak Ida. Ini punya aku. Ini tuh apa ya? Petunjuknya. IMO watch phone KW. Coba guys. KW. Goyang KW. Tak ketuk. Oh ya. Wah guys, aku ada ini. Kita buka aja yuk. Duh, di mana ya bukanya? Nah, ini ada wifi. Aduh, aku suka banget ini. Ini. Aku yang warna biru ini. Yuk kita buka aja. Tapi ini ada cat-cat sama ada apa ini? Ini apa? Lupa. Itu. Obeng. Ini ada obeng tapi ini obengnya mini banget guys, lucu and cute. Ya, cute banget nih. Kita buka aja ya. Itu jamnya yang belum kelihatan. Belum terlalu kelihatan ini jamnya. Soalnya kita. Wow. Tapi ini ada plastiknya di sini. Coba. Ada plastiknya. Kayaknya punya kakak. Ini juga aku nggak mau membuka plastiknya. Ini nanti kayak itu warna. Ini dia.
kita buka. Buka. Kita buka. Aku Kita nggak pasang bisa. ke Aku masak jari gini. ini. IMO. Gimana? Katanya Tapi ini nggak anti air. ini tuh anti air, guys. Hah? Iya, ini Enggak. di wadahnya ada yang tulisan anti air. Tapi katanya Ini mama enggak. ini Coba tempat bilang. jas-jasanya di sini. Ini punya aku. Di sini ya. Waduh. Sini Ini ya. Di sini ya guys. Di sini. Ya yuk. Oke, kita mau pasang. Nanti kita akan tunjukin kamera. Mau foto dulu. Itu apa? Kau bisa template. Ini tuh ada kameranya kecil. Kecil. Nah ini. Aduh aku nggak bisa. Nah ini. Oke, kita langsung aja kita. Nah. Aku lagi baca. Kita lihat deh. Bukan. Ini kameranya itu nggak terlalu bagus. Itu sesuai harganya ya. Tadi aku foto guys. Foto gini. Ini ada foto kamera OnePlus. Nih fotoku. Tahu kan ini belum ada kartu SIM. Nah ini fotonya. Ini telepon. Foto coba kalian yang foto. Nah guys, kita udah dulu. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Dan nggak komen. Lonceng sama komen. Dan jangan lupa bunyikan loncengnya. Sampai warnanya abu pakai abu. Abu pakai abu. Betul guys.